Boš? Ne? Kaj je tu? Podarom. Za 360. Pa snema? Ne. Ne, snima. Cela juha. Kako disa. Manjši salami, kuda pa je to note. Dosta. Kaj narediti, samo kripa pa da se dovolj. Pa boš nje dojte? 300 ml. Što malo, ja treba pogledati koliko je tu vse. To nima več. Kaj pa še veš, vidva svoj gorilnik odprla? Pa bomo saj zrnjeli. Vse do škoda, vse do sploda. Vse va, vse. Pa bojo daj še ti bombo, da pa razdelimo. Ja, la. Daj bombo pa... Odimo sam beno. Matrica malo, malo po matrica. Vidite, da je tam bilo, kad to nam rode, ko... Ne radiš. Koliko imamo zdaj, koliko imamo da pozove? Voda, ovo je še vode. Zdaj je 300 ml. Kam ne gre, kaj samo škuće. Da ne možemo tam pa sam nalisoval. Pa se ne vam. Ja, kao rejka. Ovo še kako vodi. Kao ti će ljudi da slovo. Da nima čega se glasno. Ovo je što Čili... Važno mi da te gledamo pa snimamo, da ne pogledaj ovo kameru, ja. Ne, da ćete biti sram. Ja. Da se že... Ja, meni minuti bre, pravo 5 minuti. Ja, to je Facebook. Oh, je več. A nije tu gluboko. Pa tu je tanko malo. Šuder se dal sproži. Mogu bi imeti lučko pa bi vidio. Dron na noc. Ne vem če se tako vidite. Neće da dobro da ja da dron spustiš, nema. Naveš na... Ja veš da ja. Motor drona ja. Ja naveš na štrik. Naveš na štik to pa doj. Pa bi rabo lučko. Što su dobro tajamo? Je, kad ste slišali. Pa, Če jo vidiš tle dno, vidim da. dno, Ja. ono se pa dole kotalil, kaj je tako, poje pa on je pa tako, pa se malo Kotalil si kotališe. tako dol, ne? Dobro, ja zritam. Pa lahko glasno. Ja.
Jaki ja was smak.